E anche dove è fatto proprio la... Così c'è... Sfumato con la frase No, di quasi sfatto di queste frase C'è un po' di no Bene, non è scommetto, non è ancora parlato di quello Adesso sto tornando la risposta, vedere se riconoscina O dove vanno E' un po' di no E' un po' di no E' un po' di no Se non me lo vuole pericare pazienza Pazienza Però... A meno che lui non vuole venire Non lo so... Però gli ho detto se volete Si è ragionato E' un po' di no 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 Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Grazie a tutti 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 Grazie a tutti